Zulf Lawan, salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Comme d'habitude, dans l'actualité, Boissa Guinée, le prochain adversaire, Allah Jiaska, c'est l'équipe de Steve. L'historique de match Guinée, خلال شغال إذا نقار توجور نتعودت نتبدا في الماتش نوغالا في الماتش Guinée très très particulier. Et pour une fois, le match Guinée a une autre valeur que les saisonniers Aden, même si même les saisonniers Aden, même Manu ça a la même valeur. Mais c'est toujours un match qui a une importance capitale et qui est toujours électrique. Donc tu te لايكي ما تابوني الله شاب يعني صحة رمضان ون ده مثلا نخشم هذه البريمير سوجي. l'Algérie qui خدم la préparation il y a pas de blessés mais toujours نتراجعوا يمر ميرا ديكش من les recrues et surtout ما ديكش من ياسين مدان باسكو نهضر في ليكيب نلاجي شحال هاكيني نهضر في اللاس ذي لي ماتش لا كوب دو لا كاف نهضر في اشوتي يخصن ومرا نولي لي نوت يقدران ذي لي ماتشي دان كونتر البركان لي سيتي نوتين لي جوار داخل الاستاد انوالي باللي مكي تدننا ليكيب لي ديفيزيون دو كاتيجوري ستادير ساعد الميليو ساعد لا ديفونس الجارديان خدم انسان ديال الماتش مي لاطاك ولا شيت كومبليتمون هو نولي لي نوت اكيني نفيق باللي ça c'est très voilà c'est flagrant où le football il scanne dans la différence à grande échelle quand le football ma a joué Sinara a joué pas à côté des 20 dans une équipe ou des 20 sur le terrain ou ثاني نتواليت et ما نولي ما اسمر نهضر في ليكيب كوطون سبور نهضر في ليكيب نابسا ستار نهضر في لي زيكيب ماركين كونتر يربحن كونتر لو اس اس لي زيكيب يربحن كونتر بركان امي كلمه تربحن باسكو ساعه انت منور دو جو رجعت ساعه منور دو جو ساعه لا منور دو جو ساعه جوارنا يطفنا بالو يثلماس اون كونتر اتاك ديالي سو بالو ابعد ساعه بن شايره يزمر هذا يخدم البوست تاعي يزمر هذا يلعب au milieu offensif يزمر هذا يلعب au numéro 10 il peut pas le faire donc يزمر هذا يلي سو بالو يزمر هذا يلي سو بالو هذا يليميني جوار هذا يبدل لو ريتم سي بور سا اللي بلي نتراجعو كوميم ياسين مدان بركة دي يخشم دي ليكيب وغدياوي لا توش كاين نتراجعو pour les prochains matchs l'équipe نصطيف qui est premier du championnat meilleure défense meilleure défense meilleure attaque avec Maranwali les joueurs anciens. C'est une équipe qui est basée toujours sur le jeu rapide en transition. C'est une équipe jeu rapide en transition. La Kodik profite beaucoup des espaces des joueurs. Profite des espaces à Mora, Rocha, Kando 6 des joueurs. تبروفيتي مليح ديال لي زيسباس استجانت لي ديفونس تلعب لون ترانزيسيون رابيد لي بال تدفر لي ديفونسور دونك لي ديفونسور كيما تجي ما تجي شي طاح ليسباس تلعب دون اون ديفونس تالين تنكسر لي بوت مي ما نولي لي زيكيب وكود ما نولي مثل كونطا لي زيكيب تغلق نلعب يلعب نون بلوك كو سوسوا المديه كو سوسوا بسكرا اي ميم مولو ديال ديبي دو سيزون ils ont souffert مليح ils ont pas pu gagner contre Bdia pas pu gagner contre Ghilizan contre Beskrar خسران donc c'est une équipe تجهد مليح en transition rapide parce que ça a des joueurs qui permettent la transition rapide donc c'est un point فايفات لا فلاجيرسكا ما تبغى تجيري الماتش كي نلقى الحال c'est de ne pas laisser des espaces l'équipe نصطيف c'est d'essayer de toujours garder le bloc né bas et ben oui تلعب un bloc bas mais ما تفضل بالون وتحضر العب خاطر جو بونس جو لو كاروا بلي غتفكنا بالون برا نكون الانسيان نلعب برا نفتح اللعب et après on se contre-attaque ça Moras Sgishan voilà ça un des joueurs qui vont très vite un des joueurs qui vont très vite comme Amora mais l'antique les appels qui de Amora mais il faut savoir les balles qui font faire le don de la défense donc c'est un match tactique à l'étoile à 20 il y a une équipe qui تلعب en transition تروح les espaces يتجنت les défenses et on l'a vu dans des équipes qui تاني شطوح et ben تنكسين تاع 4 5 6 مي لي زيكيب تغلق نلعب لي زيكيب تغمن توجور سور سي غارد بان ستاف دي ديفيكولتي انورم باش ادف لا سوليوشن لا ليغ دي شامبيون بي اس جي بايرن لو روتور ça fait une semaine qui لعب PSG je pense c'est du 60-40 hein. Je m'adonne mais tout est possible là, le Bayern s'il arrive à mettre un but deux buts
جو فوا مال مشى ماركين 3 بيتنا فوالا 3 بيتنا 4 بيت البايرن بلا ليفاندوفسكي بلا بوكو دو جوار كي سون بليسي دونك سي ان ماتش كومبليكي مي لو بايرن سي البايرن وكيميتشي قراص نعدي دونك سي اون سواري عندها زمان نوري لا دي شامبيون اي صافي بليزير ثورا لا جي اس كي كونتر ستيف هاد نوغا الفلاس لا جي اس كي سي لا بيت نوار ستيف اي جو بونس كو ثورا هاد السنه دي فوز ات داكور باسكو سور لي 10 ديرني ماتش لا جي اس كي تربح 4 ماتش 4 matchs nuls et une seule 5 matchs nuls et une seule défaite et la GSK sur les 8 derniers matchs la dernière victoire en Stef elle remonte à 2016 match femme 2016 c'était la dernière victoire de la GSK sur le CSC depuis 2016 c'est la dernière donc est-ce que la réputation il y a eu 4 victoires consécutives en la GSK. Il y a eu la victoire le but de Ben Youssef des Stef, il y a eu le but de Okassi des Ante qui Bolloré, il y a eu beaucoup de buts et beaucoup de jolis buts et c'était toujours des matchs électriques mais jamais ils arrêtent le match dans la même dimension que Stef premier, la GSK deuxième, il y a 4 points, il y a 5 points, Matar 2 points donc c'est un match l'importance parce que c'est un duel pour le titre en réalité pour le podium et pour le titre et le match c'est un essai la valeur donc on est gérer le match tactiquement parce que je pense physiquement les deux équipes pareilles où elles sont physiquement elles sont équivalentes la Coupe d'Afrique les matchs dans la même période, les matchs de la même période, ça a des déplacements en Afrique, voilà, c'est la même chose, il y a pas de problème sur la Guinée, mais on est tactiquement pareil, ou même dans la première partie, on est tactiquement pareil, ou تسجل آخر les espaces, ou il a sur les points faibles de l'adversaire, bah oui, mais نسيت نكوني نزرب باللي نتشكل باللي لا ديفونس اتخدم يخدم نتشكل باللي الميليو تيران اللي يغلق لي زيسباس نتشكل باللي الميليو تيران بالك ديال في لا لونغ بال نتشكل كل شغل كي الغارديان غادي نتشكل مي نتشكل انا في لي زاتاكون نزرب لي زاتاكون bah ils sont pas là donc ما ثورة دنو الله ميم كيستيوم كي ديدن النادي انتيك ما il a mis les mêmes attaquants et le match retour que Hamron, Ben Sayah, il les remet des rentes. Il y a un problème quelque part. C'est des joueurs qui n'y arrivent pas. Et tu vois les rares. Contre Steph, est-ce qu'ils disent mieux? Parce que Steph, je pense pas que j'ai les espaces. Je pense pas que Steph a les espaces. Je pense pas que Steph a les espaces à la GSK. C'était bon. Voilà, Rouahout marqué, Marouahout Kishmem, Marouahout. Je ne le pense pas. Donc, حوايج دون ليبرتي حوايج دون joueur plus rapide. ويمكن توالي ليكيب نسطي فيك سلعافن ها مورا 20 طون كندوسي غشا يا 5 6 joueurs l'équipe نسعى 20 طون 21 ans نكونين زمان سلعاف كوما ما نطاكون كسا 20 طون نزلت اسمها سلعافيت سي لي دي joueurs كيوني نايد قايد ريبوندي في شغل كيني شي عندها ميساج sur Facebook نيك تسوي راسك le rendement الحمرون est causé par كروم تاليارا لو كان نهضر كان في le rendement ينس يا لا كونيكسيون يكسالك وذ لاتيرال دروا نزرا بلي كروم تاليارا وتاليارا نزرا دونك من هضر في le rendement individuel الحمرون كي n'arrive pas à faire une passe هذه كونترول يروح هذه الشيء هذه ديمار غادي يشكروك دونك يا كالكو شوز كي ني با لوجيك يكون يخدم سي با اون كيستيون اسكي تسوتوني في لاتيرال دروا خاطر كي زمرتي تسوتوني لاتيرال دروا مي تسوتوني ميليو تيران نتولي اوقاسي الماتش هذا نسوتونيت نتولي بن شعير تسوتونيت دونك سي با ان بروبليم دو سوت ماشي با اون كيستيون ماشي دير حاجه سوتوني خاطر كما يسعى جوار زاتس سي باسي بلو سامبلومون اي غيرنو الباني زياده اي غيرنا دي شكل c'est ça que je me demande Guinée donc كروم نفسي ديال الماتش اللي دان خدم بون ماتش ديفونسيفمون زمرا كي كروم الماتش اللي دان كيني لا با في ان بون ماتش c'est-à-dire jamais il a بالو n'a jamais lève le 2 voilà jamais il lève le 2 يزرا بلي le 2 مي هي ديفوندي parce qu'il a fait un très bon match وماشي ديال البوست ديال le 2 زرا بلي ماشي ديال البوست mais باش ديني
c'est un milieu, c'est un arrière droit qui propose des choses, non, parce que offensivement ولا شيء. Donc نظرا باللي dans la continuité خلي الجواري قال قد تكشف من هذا الليفل و ça va commencer par le match نيال سطيف. مي مكيتي درنا بار الماتش نيال بركان وين كفوس ستاغيني ند باللي ابري الماتش بركان ça va nous donner l'image وين 11 وين يتوفدلن les matchs décident. Mais à force toujours à penser que le match décident est le plus important, l'idée n'est garder le même 11 à un certain moment ça va t'handicaper. واش ما تيفوندري ليكيب هناك وتفضل وين تيقدم باسكو ما ثور certains joueurs تسعون beaucoup de nombre de matchs وتوفضل البوين كلها في نروخ اباثني تسكشمال il y aura un déséquilibre, ça va finir mal. Donc كاينو كيتفنوض الا قد تجارات وثوري الا قد تلعب دي جوار الا قد تخمم بيتيت روتاسيون الا قد توجور تخمم vers le meilleur qui peut proposer le meilleur et donc les attaquants الا قيون ديك السنه يقيم البون يقدر يقيمنا البون الماتش كي يزيدون. دونك بدا تقرا لا فيديو يعني كاودينا قيمت ديال هنا ورثي مليليث وصح الفضل صحيتو.